But I know you're here with me now. We'll make it through, and I hope you Sho osho ngo wa landula nee to tala oreferences aishe yondjokana, eereferences adhishe otadhi ku otadhi ku thindikile ike muKalunga. Tate Kalunga nee shi ta ti, inashi opala omuntu iikalele e awike. Ano omuntu iho vulu, omuntu wa koka, opena iinima mbyono iho vulu okwaafodinga. Iho vulu okwiinangela ongweye ike okuza kuJanuali sigo okuDesemba wa koka. Eevula nadhi ka ninge ngapi? Tu popyeni mwa manguluka, nadhi ka ninge ngapi? Nadhi ka ninge omulongo, ihashi shuwa. To inangele waawike from January to December alone. Sho osho nee mu wete aantu taya ningi nee iihakanwa. Iihakanwa nee yashike? Pulakeneni nawa. Iihakanwa nee yokutoola nokutoolwa. Ngele atu ti okutoola, omulumentu ta ningi shike? E tatu kala nombili. Opo nee e ke mu kwafe, a pite mo muusiku mu e ke mu kwathele, e ke mu ningile uupyu. Ano nguli owaawike iho vulu okwiiningila omuyenye ngoye mwene. Omuyenye ohagu ningilwa ike kumukweni nge muli yaali. Ye nee eshito, onda hala tu taleni okwaafodinga, ye nomukiintu iha vulu okwiilangela eyauko okuza kuJanuali sigo omukiintu a koka, onda ti omuntu a koka, okukoka ndishi okukaha? Ee, onkee naye oha kambadhala nee a ninge shike? Ya naye oha pitike a toolwe. Ye oti ipitike a toolwe. Oshinima oshimwe okutoola ike nokuninga shi? Nokutoolwa. Omuntu iha vulu ishewe natango mo normal circumstances omuntu iha vulu okukala eewili dhili ngapi ina mona omeya. Opena iinima mbyono ihatu vulu oku affordinga. Nombili, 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 mbili yamwameme.